Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Ā, ki Te Tai Rāwhiti e whā ngā ingoa kua whakaingoatia hei whakakanohi i a mātou ki Te Matatini. Mō te roanga atu, tēnā kia ū tonu mai. Huri rawa ake ki te rohe o Whanganui me te hui nui hei āta whiriwhiri i ngā kerēme e hāngai pū ana ki ngā maunga tapu o tērā takiwā, ā, me te hui e kīia nei he tai, he tokerau. He hui hei āta whiriwhiri i te anamata otirā i te whakauenukutanga o ngā momo reo i roto i Te Tai Tokerau, arā, te reo o tēnā hapū, o tēnā kakari, o tēnā kokoru i roto i Te Tai Tokerau, me pēhea e tiaki ai kia ora tonu ai. E te iwi, kia mau tonu mai ki a Te Karere. Kei aku nui, kei aku rahi, tēnā koutou katoa, nau mai ki te karere i tēnei rā e whakapāho atu nei ki a koutou i mua i te whare pāremata i Te Whanganui a Tara. Hoi anō rā, ko tā tātou kaupapa tuatahi kei roto kē i te rohe o Te Tai Rāwhiti. Me te mōhio iho, i tū te kaupapa e kīa nei ko Tamararo i roto i Te Tai Rāwhiti i ngā rangi whakatā nei. Ko ia tēnā, ko te whakataetae kapa haka tautōhito o te katoa huri noa i te motu. I reira ngā kapa haka o te rohe o Te Tai Rāwhiti e pakanga ana rae ki te rae kia kite ake ai ko wai ngā kapa e whā ka whakakanohi i te rohe o Te Tai Rāwhiti ki te Matatini 2027 ki roto o Tainui waka. Nā, kua tangohia ake e Mātai Smith o Taioro News tōna pōtae kaiwhiriwhiri i ngā whakataetae tamararo nei kia kuhu kē atu ai ia i tōna pōtae kaiwhakapāho kei tōna taha Arā, ko Rāhia Timutimu rāua tahi kei te kawe ake i tēnei kaupapa i tēnei wā nei, nō reira, e tika ana kia whakawhiti atu ki a rāua, ki a Mātai Smith rāua ko Rāhia Timutimu o Taioro News. Kei a rāua ngā kōrero o te wā e pā ana ki te whakataetae Tamaroro. Kei a kōrua te wā, e hoa mā. Tēnā koe te manahau, me pono au, he pai kē atu tēnei pōtae ki a au, he mahi uaua rawa atu te whakawā i ō ake whanaunga. Hoi anō, tērā, tērā. 17 ngā kapa i eke ki te papa whakatū waewae o Tamararo. Engari e whā ka haere ki Te Matatini. I tuatahi mai ko Waihīrere, tuarua ko Whāngārā Mai Tawhiti, tuatoru ko Te Hokowhitu a Tū, tuawhā Ko Hikurangi, ākuni ka titiro tātou ki ērā kapa toa. Engari Rāhia, me pēnei au, ehara a Tamararo i te whakataetae noiho, nē rā? Tika rā, ehara, he whakapapa, he hapori, he wā whakakoakoa i te ngākau kaihaka. Ahakoa pēhea ōna tohungatanga, ā, i waimarie ahau ki te kōrero ki tēnā, ki tēnā o ngā kapa i tā rātou whakawātea i te atamira. Anei. Mai te hunga rangatahi tae noa ki ngā pakeke, i kitea ngā kaihaka katoa ki Tamararo. Ko tētahi kua eke ki ngā tau 90. Started kapa haka when I was five and here I am I'm 90. I poroporoākitia a Owen Lloyd e Mangatū Marae, ahakoa i tango māka ngā kaiwhakawā, kia ahatia, i ia ngā mahi ki tua i tā rātou i wawata ai. Tōna toru marama pea mātou e whakaharatau ana. Engari, hara i te mea i roa te wā, engari i ū te whānau, koirā te mea nui. I kitea te ringa rehe o te kura o Māhaki i te wāhanga o te poi. Ki ahau i kite Ariki mana nui o te po. I don't know how many members we had and it was their first time on the stage. Um, a lot returned from last year, but I'd say probably 80%. Um, I'd, I'd either perform first time last year or this time. Kua eke atu te manawa mauria ki ngā tau 20, ahakoa kāore rātou i eke ki te Matatini, he whakahīhī tonu nō te whatumanawa o te pou o te kapa. Our, our kapa is a, a whānau team and uh, te nuinga o rātou i tipu mai i te hāpori, i roto i te hāpori o Manutūkē, i te kura o Manutūkē. Um, and yes, we were lucky enough to raise them in um, our ao haka in our time. Of course, they've got new kaiako now. Ko ētahi o ngā kaihaka i tū i tēnei tau, he tuatahitanga tēnei mā rātou ki te atamira tamararo. Ko tutuki, but I'm buzzing at the moment, it's like I'm inbred rongo whakaata, you know. I te taha ko Jordan Clark, pou o Te Waka Huia, i tae mai ki te tautoko. So this will be her first time ever performing anywhere, so yeah, koira te take nei kei konei au. Ko tana tuāhine, ko Carolyn Clark tērā, i tū tuatahi hoki mā Hikurangi. My whole life I've been watching him so he's my haka idol um but yeah he didn't need to tell me much. It was good that I was sitting by myself because um, someone was cutting onions somewhere. E whā katoa ngā kapa ka koke ki Te Matatini, engari mō te nuinga, ka toitū ngā waiata me ngā mahara. Ana, tuia ki tērā kaupapa, ahakoa kāore a Tū Te Manawa Maurea i eke, he wāhi hiriwa pea tōna. Ka mutu, he kāinga rua tonu tō rātou ki te hiahia haere ki Te Matatini. I kōrero tahi au me Aubrey Ria nō te kapa Toa Whakaihuwaka o Te Waihirere, anei tāna ki a mātou. Ka aroha ki tā mātou, ā mātou whanaunga o Tū Te Manawa Mauria, ā, engari, mēnā e wawata ana rātou ki te haere ki Te Matatini, e whā ngā kapa ināianei kei te haere mai te Tai Rāwhiti. Mēnā pirangi whakatā, kei te pai tērā, engari mēnā pirangi te tū, nau mai, hara mai. Ka mau te wehi rangatira tērā whakaaro ōu Orbs. Rangatira hoki ngā kapa i eke panuku. A kāti, kia mātai atu tātou. Ka ruai e! Ka ruai e! Kai te. Whakarukea ngā tāera o te Wīwī Nāti. Koinei te wā tuatoru ka kawe atu a Hikurangi Pariha i te mana o te maunga ki Te Matatini. Kei te haere ki Te Matatini ko Hikurangi. Kona te korero ehara te maunga i te maunga nekeneke, ā, nō reira me tū ahakoa kei te pakeke haere, ahakoa te aha, me, me tū, āe. Kāre anō a Hikurangi kia eke ki te whiringa toa i Te Matatini. Nā reira koirā pea te wero nui i a rātou e whakatika ana mō te haere ki Hopuhopu. Kua ea te whāinga a Te Hokowhitu a Tū, kia kōkiri atu anō ki Te Matatini. Pau te hau, kua pau te hau. Engari pai, tino pai. A koe? Ā, ko taua āhua, ā, ko te whakarangatira i ō tātou, ā, i ō tātou mātua tīpuna, ā, koia hoki te, te, te pūtake o tō tātou tū. Ono, ana, ko Pou te hau. Ko Te Hokowhitu a Tū! Kua roa a Hokowhitu e ngaro ana i te whakataetae ā-motu. Engari kua whai hua te rautaki kia uru he toto hou, he tāera hou ki tēnei kapa taketake o Te Tai Rāwhiti. Tuarua mai ko Whāngārā mai Tawhiti. Ko rātou anake te kapa o Te Tai Rāwhiti i uru ki ngā whiringa toa i tērā matatini. Ko te mea nui kua ea te kaupapa, kua tukuna i ngā roimata mō Pāpataina, tērā mōteatea anō hoki a Kaikenikeni, koirā tētahi o ana tino mōteatea mātou i te kura o Rītana, i ngā tini marae huhua ko Pāpataina tērā ka tīmata ina, koia te kaiwhakaora i aua mōteatea, i aua waiata tangi. Haere mai, ko wai? Whāngārā mai tawhiti. Whāngārā mai tawhiti. Mārama ana te kite i te kounga o tēnei kapa tautōhito, kua roa e noho ana ki ngā taumata tiketike o te ao haka. Ko Waihīrere kei te tihi i tēnei tau. Mai anō i te tau 1952, kua tū tēnei kapa hei pou kaha mō te whare haka o Te Tai Rāwhiti. Ko te Karaitiana Tamararo Memorial Shield, ko wai ko? Waihīrere! Tēnei, homai te pakipaki, ko te Waihīrere! Ohorere katoa, harikoa katoa, ā, harikoa katoa ki te kaupapa, ki te whakanui i te kaupapa. Nā reira, ki te whakahokia tēnei ki te kāinga, ā, he tuku mihi ki ō mātou whānau kua hāpai i te kaupapa mai te tīmatanga ki nāianei. E rima ngā taitara ā-motu, mai i Houhoupiko ki Hopuhopu. He mana nui ka kawea atu e rātou ki te papa whakatū waewae. Ka pai. Nā, kia mōhio mai rā koutou, tōna tikanga e rima kē ngā kapa ka eke hei māngai mō mātou o Te Tai Rāwhiti ki Te Matatini, heoi anō e whā noiho ngā kapa ka haere, i te mea kotahi te kapa kāre i tutuki ngā paearu. Nā reira i heke te tatau mai te 17 te ki te 16, ā, koirā i whā noiho ai ngā kapa ka tū ki Te Matatini ā tērā tau. Ka mutu i konei ā tātou kōrero e pā ana ki te Tamararo, kua hoki anō ki Te Whanganui-ā-Tara ki a koe. Te Manahau. Ah, tino pai rawa atu ā kōrua mahi. E mihi nui ana ki a kōrua tahi Mātai Smith, Rāhia Timutimu o te tīma o Taioro News, me pēnei te kī, me pēnei te kōrero ka mau te wehi. Huri rawa ake ki te rohe o Whanganui ināianei e te iwi me te aha, i ōkawa te waitohutanga o te whakataunga tiriti e kīia nei he rau tukutuku ki te marae o Kaiwhaiki i te rā nei Engari i te mutunga o tēnei waitohutanga ka huri te aro o te iwi ki te āta whiriwhiri i ō rātou whakaaro me pēhea e tutuki ai tētahi atu kerēme e hāngai pū ana ki ngā kāhui maunga arā, ki a Tongariro me te rohe tāpui o Whanganui. Kia tahuri ake tātou ki tēnei o ngā pūrongo e ahu mai ana i Te Tai Hauāuru. Kua kiritahitia te rau o te pene ki te tukutuku o te wenua. Ka hoki oku whakaaro, toku mahara ki a ratou me ki o tatou tupuna e whaiwhai tenei kaupapa i te wa e ora ai ratou. Nā Te Kenehi Mea te waka taunga wenua o Wanganui iwi, 55 miriona tāra te wāriu, i kawea ki te aroaro o te kirita'i ware i te rā nei. Hei tāna, kua riakina te haepapa nui o ōna mātua tūpuna i ōna pokohiwi. Because he rau tukutuku is not just a record of settlement, it is a responsibility. From this day forward, the question is no longer what will the Crown do? The question becomes what will we do? I runga i tēnei rā ātaahua, ā, me kī tēnei rā e hainatanga o te whakataunga whenua, ā, hari kō te nākau. Hari kō te nākau. Ahakoa kua kīkī rawa ngā tūru o te marae, kei te kite tonu au te waka puaretanga, ngā wāwārua e tū tonu ana i waenganui i te iwi. E mōhio pū a Gerard Albert ki ngā tukanga whakawetiweti kōrero i waenga i tana iwi o Wanganui me te Karauna. Ko te mahi a te Karauna e ara mai e tāuti atu, e kore ai a mo te noo, kia whakatūtuki āna e oati ai i roto i tēnei whakataunga Tiriti. Ahakoa e kore e piri te uku ki te rono, ā, i tēnei, i tēnei wā, i tēnei rā, ā, kei te haere ngātahi, ki te ara kotahi. Ā, ko rangona hoki ngā taki me ngā wero a Matua Ken, ā, me tērā kāhui, ā, e, e, kaupapa nui kei te haere. Ko tā te Minita Whakawanaketanga Māori a Tama Potaka, me āta tirohia te kāwanatanga ki ngā tukanga o te Karauna i a rātou e whakatau ana ki te taha o te iwi Māori. Whiti, hono, ara mai te toki, aue, ui e, tāiki e! He ara mamae kua takahia e tēnā iwi, e tēnā iwi, engari ēnei momo rangi, he rangi whakapāha, ka tahi, engari te whakariterite mai hoki i ngā ara whai pūtea, i ngā ara whai tukanga, hononga hoki, kia puāwai mai te whakaaro, kei konei te kāwana, kei konei te rangatira. Neke atu i te 820 o ngā uri o ngā hapū o Wanganui ka pōti mō tēnei kerēme. 81 paihēneti ka whakaae ki tēnei kerēme, nāwai rā kua tae mai rā tātou ki tēnei rā nui. Ka maranga ake te iwi, ā, ka akiaki tonu i te Karauna, Whakatikaina tō mahi, tautokongia āku take kia ora ai tōku iwi. The Crown did not negotiate the price for your land fairly and you lost kāinga on the lands that were not reserved. The Crown sincerely apologises that it unjustly exiled your tupuna to Tasmania in 1846 and extended martial law in 1847 without sufficient justification. The Crown profoundly regrets that its actions in the 1860s led to war and bloodshed in Whanganui. It's particularly sorry it caused tensions between hapu, many of whom it divisively labelled as hostile, and for the long-lasting stigma that resulted. Inā ngā kupu kōrero, ngā kupu whakaari nā tōu kākahi. Nō reira, tika ana, me tū, tū mai te rā nei ki runga o ngā paerangi, ki runga o Kaiwaiki. I runga anō i te rongo o te poi e tū mai rā rā, te rongo o te poi nā tōu kākahi. Ko te kupu mutunga, Kia toitū te kupu, kia toitū te mana, kia toitū te whenua, kia toitū te mana waka ū o tēnei matua iwi o Wanganui. Te Kakenga Kawiti Bashara, Taiuru News. Ko te kakenga Kawiti Bashara tērā e te iwi nō roto mai o Taiuru. Hoi anō rā e kare mā, kia mau tonu mai ki a Te Karere ā muri ake i ngā whakatairanga ka huri te aro ki Te Tai Tokerau me te hui nui i roto i ngā rā tata nei arā te hui e kīia nei he tai, he tokerau, he hui hei āta poipoi, hei āta penapena i ngā tū reo o ngā iwi i roto i Te Tai Tokerau. Kei aku rangatira hoki mai anō ki te karere i tēnei rā, anei e whakapāho atu nei ki a koutou i te Whare Pāremata i Te Whanganui-ā-Tara Te Ūpoko o Te Ika. Kāti, ka aro ake te titiro iaianei ki Te Tai Tokerau, me te aha, te kaupapa He Tai, He Tokerau, he kaupapa e whakahuihui ana i ngā hapū, i ngā iwi o Te Tai Tokerau ki te whakarauora ake, ki te whakauenuku ake, ki te tuku iho i ngā tūmomo reo e puritia ana e tēnā hapū, e tēnā kakari, e tēnā kokoru huri noa i Te Tai Tokerau, kia mōhiotia ai e ngā whakatupuranga o roto i Te Tai Tokerau he aha te rerekētanga o ērā momo reo, he aha hoki te matapoporetanga nui o te pupuri i ērā momo reo me ō rātou rerekētanga. Ina rā hoki te kōrero e ketekete te kākā, e koikoi te tūī, e kūkū te kererū. Hoi anō rā, he kaupapa anō tēnei e whakawhāiti iho ana i ngā whānau kia āta ōhia manomano rātou, kia āta wānanga tahi rātou me pēhea e tutuki ai te koromaki nui nei o te āta tiaki i ngā tūmomo reo puta noa i Te Tai Tokerau, kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo mō te wānanga e kīa nei he tai, he tokerau. Pōhiritia ana te tini me te mano o Te Tai Tokerau ki te whare rūnanga nei i Ruarangi Waitangi. Ko te kura huna nui, ā, mā ngā iwi o Te Tai Tokerau tēnei. Ā, nō reira, ā, mai i Te Hiku tae atu rā anō ki Ngāti Whātua, ā, ko te karanga ka tuku, me tae mai ērā iwi katoa, ā, me kōrero tātou i ngā āhuatanga, ā, o te reo. Ā, āe, koirā pū te, te pūtake, te aronga, ā, o tēnei hui, o tēnei wānanga. Ko tō tātou reo he reo rangatira. He tai, he tokerau te kaupapa o te wā, ka kōrero i te ora, i te tuku ihotanga o te reo pū o Te Tai Tokerau. Tika ana kia mihia Te Mātāwai, te pae motuhake o Te Mātāwai, ā, nā rātou te inoi i tae mai ki a mātou ngā kaiwhakahaere o te taumata, ā, kia whakaritehia tētahi hui reo, ā, tētahi wānanga reo, ā, kia rongo mātou i ngā kaupapa tini, ngā kaupapa maha, ā, e whakarauora nei i te reo i roto i ngā kāinga o tēnā, o tēnā, o tēnā. He hui reo, he wānanga reo e tōpū nei ngā karangatanga maha o Ngāpuhi nui tonu mai Tāmaki ki Te Reinga. Āe, he mea nui i puta i a Te Waihoroi te kōrero, ko koinei te orokohanga mai o Aotearoa, nā reira, he, koinei te wāhi mō ngā tuatahitanga, nā reira, ko te hui tuatahi tēnei, e pai kua whakarauika mai ngā uri o Te Tai Tokerau ki tēnei wāhi i te, i te hirahira o tēnei whenua rangatira. Ko te kai a te rangatira he kōrero, ā, he wānanga pēnei i ngā tūpuna i te wā o te Tiriti te whainga o tēnei rā, Ki te marae ātea, horahia ai ngā kaupapa kōrero o te wā. E ora marika ana te reo o te Taitokerau. E kore tō tātou reo e ora mā te ako me te whakaako anake. Ka ora te reo mā te kōrero, mā te hakamahi i te reo. Ana, taku hari, haringa ake, ahatia huri pēhea i roto i te Taitokerau, ka rongo koe i te reo o te Taitokerau e kōrero tonu ana. I runga i ngā marae, i ngā kāinga, te tahataha hoki o te rori e kōrerohia ana. Ā, mō tētahi rangata i pēnei ki ahau, he hihia nōku kia tupu ake hei kanohi mō tōku iwi, mō tōku hapū, anō hoki hei whakakī ngā wāhi o waku kaumātua kuia, kia pai ai taku anga hakamua. I te rā hakamutunga i runga ai ngā kōrero, he aha i ora ai te reo ki ngā peka reo Māori o te rohe o Te Tai Tokerau whānui. Ko Joel Bristow tēnei te kūkupa. Hoki rawa mai e te iwi i te rohe o Te Tai Tokerau, ka piki ki te puku o Te Ika o Tira ki te rohe o Te Arawa, te rohe e pēpehatia nei mai Maketū ki Tongariro me te aha, i āta whakahaerehia te tānga marae ki te marae e te papa tākaro o Te Arawa i roto i ngā rangi e whakatā nei. He kaupapa hauora tēnei e whakakotahi ana i ngā koeke me ngā mokopuna Arā, kia mahi tahi rātou ki te omaoma haere i ngā marae huri noa i te Rotorua nui ā Kahumatamomoe. Ko te hauora o te tinana, ko te hauora o te hinengaro, ko te hauora o te wairua te mea nui o tēnei kaupapa whakahirahira. Kia tahuri ake tātou ki tēnei o ngā pūrongo i a Raniera Harrison. E hiki nei te tapuae. Tapuae kia kaha. Whanaunga ki te whanaunga. Tīmata! Marae ki te marae. Ko te tūāpapa, kia kite ake anō e te iwi ngā painga o tēnei mea te hauora, ka tīmata wawe, ka tīmata ināianei ki te whakapakari i te tinana, i te ngākau, te wairua mō te tau e heke nei. E 1,200 ngā uri o Te Arawa i ngā kapa 43 katoa I haruru tapu ai te kaupapa Omangaroa marae ki te marae. Ā, 42 kiromita te tawhiti, ā, he here tahi i ngā marae katoa o Te Arawa ki ngā pāpāringa o te Rotorua nui a Kahumatamomoe. Ko te hauora ā-tinana, te hauora ā-ngākau, te hauora ā-hinengaro ngā kaupapa nui, kaupapa hirahira o tēnei o ngā mahi. Me te aha ngangahu mai ana a Wairua whakakorikori i te iwi, kia rere tahi ai te tapuae ngā ra whanaunga, ko te iwi tonu. He mea, he mea nui tērā kia whakakotahi, kia whakahoki mai ngā tāngata o, o Te Arawa e noho i wāhi kē atu kia hoki mai ki te kāinga, e rawe. Me te aha mātātahi mai, mātāpuputu mai anō hoki. Tērā e upoko tahitahi nei te haere ki ōna marae 11 i te roanga o te kaupapa. E, me te aha e ai ki ngā kaiwhakahaere kua tahuri kē te aro iāianei ki te tau e tū mai nei. Koira tāku e whai nei i te tau e heke mai nei kia whai wāhi mai ko te huhua o ngā tāngata me ngā kapa. Āe rā, hau te ora, whanake te ora, kia toi te ora, marae. Ki te marae. Raniera Harrison, Te Karere. Kāti e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga, ana, ka whakakapia a Te Karere mō tēnei rā kia mau tonu mai. Ka tirohia ngā huarere o te wā kia ita tonu mai. Hoi anō rā e te iwi, koia koia ko ngā kohinga kōrero a Te Karere i tēnei rā. E mihi nui ana ki a koutou anei e ngākau nui tonu mai nei ki tēnei hōtaka tautōhito a tātou katoa e mihi ana kia tau te mauri huri noa i te motu, tūrou Hawaiki. Well, is there time? Ko te reo te take.